السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أم يقين غريزة. مرحبا بالجميع، إن شاء الله كامل تكونوا بخير. اليوم إن شاء الله نديرو مع 5e année primaire ان نوفو تكست، تقويم جديد باش تدربوا لشهادة التعليم الابتدائي. طبعا غادي تلقاو رابط صفحة الفيسبوك دروس الفرنسية مع أم يقين، تلقاو الرابط، تلقاو فيه الموضوع مع الحل. بقاو معنا نقراو النص ونقراو الأسئلة. Donc, نبداو la lecture du texte. Mon rêve. Je m'appelle Younes. Quand je serai grand, je serai médecin. C'est mon rêve parce que ce métier est utile. Je travaillerai dans les hôpitaux. J'examinerai les malades. Je soignerai les blessés en cas d'une catastrophe naturelle. C'est un bon métier. دونك هنا مون غيف واش معناتها حلم. هذه كتابة أستاذ معي ما شاء الله، أستاذ محلي نشكروه، عنده كتابة يعني ما شاء الله. دونك مون غيف هو الحلم تاعي. هذا اللي راه يهدر هو يونس، قال كي نولي كبير غادي نولي طبيب إن شاء الله. والحلم، وهذا الحلم تاعي لأنه هذه المهنة، مهنة الطب، هي مهنة جد مفيدة. قال سأعمل في المستشفيات، أعالج المرضى، أعالج الجرحى، داكوغ، في إذا كانت كارثة طبيعية. سي ان بون ميتي، هذه مهنة جيدة جدا. تري بيان. هذا لو تيكست راه يهدر على لو ميتيي، داكوغ. دونك بيسك لو تيكست يهدر على لو ميتيي، دونك عرفوا في رسالكم باللي لا برودكسيون اكريت تاني تهدر على لو ميتيي. غادي نروحوا نقراو لي كيستيون مع بعض. كيستيون نيميرو 1. De quel métier parle ce texte? De quel métier parle ce texte? 2. Réponds par vrai ou faux. Vrai ou faux. Ce métier est inutile. Ce métier est inutile. Est-ce que c'est vrai ou faux? Le médecin travaille à l'hôpital. Est-ce que c'est vrai ou faux? صحيح أو خطأ. 3. Relève du texte l'antonyme de petit. هنا غادي تقولوا لي لونتونيم راه درس محذوف، بصح هذه بوتي كلمه نعرفوها من السنه الرابعه، من السنه الثالثه ملي بدينا الفرنسي، وننجموا نعرفوا لونتونيم تاعها بكل سهوله. Relève du texte un complément de lieu. Un complément de lieu, CCL. Relève du texte من النص. 5. Complète. Aujourd'hui, je soigne les malades. Demain, je les malades. هنا واش قلنا دائما كي يقول لي كومبليت نقارن الجمله الكامله مع الجمله الغير كامله ونشوف واش لازم عليا نغير. 6. écrit au féminin. Un bon métier، غيرنا الميتي par maîtresse. donc un bon واش تولي métier خلاص بدلها بميتريس. métier c'est masculin، maîtresse c'est féminin. واش نكتب هنا؟ نشوفوا la production écrite مع. Le soldat, le pompier et l'infirmier sont des sauveteurs en cas de catastrophe naturelle. Soldat الجندي، pompier نعرفوه، l'infirmier الممرض، هادو كاع هما منقذون في حالة كارثة طبيعية. Ils sauvent les victimes، ينقذون الضحايا. Écrit ولا يكتب لك rédige 2 ou 3 phrases pour dire que feras-tu quand tu seras grand. واش دير كي تكون كبير، يعني هنا غادي دير برودكسيون اكريت على لو ميتي. aide-toi de la boîte à mots, utilise la première personne du singulier, emploie les verbes au futur simple. emploie les verbes au futur simple. نبداو les réponses مع بعض. la première question قال لك de quel métier parle ce texte. على اي مهنه راه يهدر هاد لو تكست. parle يعني يتكلم، ce texte النص. de quel métier. métier هي المهنة، على أي مهنة يتكلم النص. donc نقول ce texte parle du médecin. هو قال quand je serai grand je serai médecin. donc le métier c'est le médecin. très bien. vrai ou faux. ce métier est inutile. faux. هو قال ce métier est utile. utile. وهنا قالوا inutile، عطاوني العكس، donc faux، خطأ. Le médecin travaille à l'hôpital, c'est vrai.
صحيح هو قال je travaillerai dans les hôpitaux وإحنا بروحنا نعرفوا أنه الطبيب يعمل في المستشفى à l'hôpital donc c'est vrai. Troisième question l'antonyme اللي هو le contraire اللي هو العكس petit العكس تاعها c'est grand هو قال quand je serai grand grand هو العكس تاع petit صغير كبير صح. 4 قال لك relève du texte un complément de lieu اللي هو CCL حنا نعرفوا باللي le complément de lieu لازم نصيب indicateur de lieu plus le groupe nominal اللي بعده dans sur à au loin près de loin de derrière en face هادو c'est des indicateurs de lieu اللي بيهم نعرف le CCL المكان donc dans les hôpitaux كاع هادي c'est le CCL ماشي dans وحدها وماشي les hôpitaux وحدها لازم dans les hôpitaux هذا كاع CCL très bien نروحوا la 5e question aujourd'hui je soigne les malades عندنا هنا soigne le verbe تاعي يكمل بالأو دونك هذا c'est un verbe du premier groupe في ورقة المحاولات نكتب الفيرب تاعي في الانفينيتيف باش نعرفه soigner واش بدلوا لي aujourd'hui c'est le présent الحاضر دونك الفعل مصرف في الحاضر في الجملة الثانية عطاني demain هو المستقبل c'est le futur donc puisque c'est le futur le verbe لازم soigne اللي هو soigner نصرفه في le futur في le futur لازم الفيرب يقعد à l'infinitif بالER ونزيده مع je AI c'est pour ça قلت لكم كتبوه في l'infinitif donc je soignerai les malades très bien 6 un bon métier تحت عطاني maîtresse métier بدلها لي maîtresse ça veut dire من الماسكولين للفيمينا un تولي une و bon راه يكمل بالأو ان دونك هنا نديرو double consonne une bonne maîtresse très bien نروحو نشوفو دروك la production écrite دائما نبداو quand je serai grand je serai هاد الجملة ما تتغيرش في لو ميتي quand je serai grand je serai يتغير هذا أنا درت بومبيي كاين اللي يدير بوليسيي كاين اللي يدير سولدا كاين اللي يدير انفيرميي donc quand je serai grand je serai pompier quand je serai grand je serai policier quand je serai grand je serai soldat من بعد نعطو مكان العمل je travaillerai ولاحظوا الأفعال راها في الفيتور serai être في الفيتور travailler راه في الفيتور je travaillerai dans une caserne le pompier travaille dans une caserne il a par exemple le soldat je travaillerai dans les frontières il est le policier je travaillerai dans la rue ou là dans un commissariat d'accord donc هنايا ندير مكان العمل من بعد ننجم ندير j'utiliserai انا غيرت درت les actions واش يدير في هاد le pompier je sauverai les gens et je chercherai les victimes انقذ الناس ونحوس على الضحايا باش ندير هاد العمل واش ندير j'utiliserai هادي تاني ما تتغيرش هذا يتغير les actions تتغير على حسب المهنة هنا j'utiliserai هاد الكلمة ما تتغيرش un marteau piqueur et une scie à métaux j'utiliserai un marteau piqueur et une scie à métaux j'adore ce métier تاني هادي ما تتغيرش دونك نعاودو اللي يتغير هو اسم المهنة اسم مكان العمل هاد لي زاكسيون منا حتى لهنا تتغير لانه على حسب المهنه لي زاكسيون وهادي ان مارتو بيكور حتى اون سي ميتو تتغير لانه كل مهنه عندها ادوات تاعها جادور سو ميتي ننجم نخليها كيما راهي نعاود نقرا quand je serai grand je serai pompier je travaillerai dans une caserne je sauverai les gens et je chercherai les victimes j'utiliserai un marteau piqueur et une scie à métaux j'adore ce métier هاد لا برودكسيون اكريت راني دايره فيديو غادي نحطها لكم تلقاوها هنا فوق راسي تلقاو دائره بيضاء تضغطوا عليها تلقاو فيديو يديكم ديريكت الفيديو تاع المهن لي ميتي وكيفاش نكتب لي ميتي تري بيان دونك فوالا وصلنا لنهايه الفيديو الى عجبتكم ماذا بكم لايكي بارطاجي اي ابوني وما تنساوش تابونيو في صفحه الفيسبوك دروس الفرنسيه مع ام يقين نشوفكم تري بيانتو فيديو جديد